Dokmuka Mahamaya Mandira Baba Puja Menpen Osomara Tumaphan Ganja ke jor. Tonsi ke damtang thereponi phaithong ke braisiar ni Mahamaya Amandira long aronre puja menpen osomar arta ki jom heg asomar tumaphan ganja jorbom puar julongsi phongbiri kes e head branch atum adima klong anpaledam lapen ahok ta ahok ki jorabang jorbom pusi kes e klembang pu atum pen lam thepa klangpon alang litumpen ki pulake puja aphan pini ganja akinang sot pualongke endun long nilitum thang taki pudunji alam thiawi Cita puja menpen van popu osomar arta ki joma tumaphan jorpon bom pua bangke komantu neta chedon dun thekthi lapen lapusana sailang no ki klema bang karjulong lapen ki thekdun long penta ningdok piklo pusi KSA klembang pu atumpen lam thepa klangpon Athe lapu arta kavia sumaratum pinangan kanahok do pikhangjanglo lapen kanahok lo pulote mina karbia sumaratum si kanahok dunlo lapen karbia sumaratum jongsi kanahok lo pulote lake karbia khaelong si kanahok lo puta ningjepon lasi lapusona sailang no abangke paklemlong le der nangji lapen nilitum KSA penabangke kumantu nita chedon dun thekthi lapen aku jorbomlang pulote sodak pen ingsai ponji pusi KSA klembang puatum pen ningjepon Pining we nilitum dak Mahamaya Mandir long KSA Phongbri Khat branch ahin pen Mahamaya Mandir long mon larna mamen pen lahai ganja hai kejor lapen somar tumhan nani pen khobor long pe ladak ganja na chonam la soma mandir long ana mamen pen lahai tum baba tum ganja kejor lahai kejor isisia a packet long 100 rupees ba yaha ka packet long ki 80 rupees ason jasila tum kejor jor lasinili tum Phongbri Khat branch AKSA atum khobor long si pini bange nili tum dak Mahamaya Mandir along wang nang kok lo lapen nang humri lo nili tum ka humri nang kok alam the bangla son lo je Mahamaya Mandir long ganja hai ke jor abe par hai nili tum abatai khobor long pik lo la so khobor ke long pe nili tum ningwe bangke abatai ke ong si nili tum bangke ningwe bangke la dak Mahamaya Mandir long ke bangke la son lo je alang litum pining veta la son ganja na chona matum do la sinili tum khobor ke long jirpo tum phone ang call sinili tum dak ningwe bang mate Mahamaya Mandir long an ke bang lo la so ke bang bangke nili tum ta mane alang litum kopi si claim ji kopi si na se dam ji mala tum long ni tum da information ke long tang ben sinili tum dak bang la so ke bang benili tum ningwe bang ke dhora ta puridon log lo so dhora ka puridon bang ke nili tum dak Mahamaya Mandir along baba tum se so ganja ke jor so ganja ke jor bang ke kona pen si ke ban mala bang nili tum ningwe bang ke detail salam isi hini bang ke long lo stami pe na badap se ya angko bang thuji so ke bang thuji long pen pini ya ningwe detail ningwe alam ke long bang la son lo khiruni pe na jak ke bana ganja da do la pen ke bana bang stami ladak apil aijan do pusi pu nili tum hanai thandun la so aijan do pu nang thandun mena alang litum hok le ne hok helu ne la bang nili tum ta chini pa meka kelang la si pining ve long nili tum long hok lam nai thandun bang mate la son lo khiruni pen sigeban la pen kebana bangta usomar tum sigeban la usomar tum keban na long bihek tum aphan ganja alang litum tame mo ana mamen pen ke jor bangke henu pusi nili tum bangke ahok alam pilo ahok alam ningjidu na koklo lapen keheno along ke nili tum ke nili tum duty la lapen nili tum apelo kam lo lake lasi akheno kam choklem long ma ke nili tum ke se hin pen ke kroidunun e lapen kroithek the lasi ningve son